Tes. Cek, cek, satu, dua, tiga, coba. Dah. Dibata Bapanta ringan i Surga. Cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Ringan i Surga, si njayam nggeluh. Asik si njayam. Kok gelap kali belakang kita itu, Cu? Kayak mana caranya itu? Jangan gitulah. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah, Pendeta. Mejuah-juah, Pendeta. Oke, sudah ada 33 partisipan ya. Mejuah-juah, Pendeta. Ya, mejuah-juah, Bi. Matikan, Kak. Pijit aja, Mama. Pasti keluar. Iya, bisa. Pijit Mama, Min. Pijit Mama, Min, keluar dia. Kayak aku tadi. Jadi, Mak. Nah, kan keluar. Udahlah. Iya. Kemarin mak tepijit. Keluar Mama sama. Cuma kami tinggal berdua, udah habis. Itu sok-sok lah kami. Kemarin jadi, itulah pintar nggak sengaja namanya. Kepijit, kepijit. 1 Timotius. Ya, kita enggo lit 39 partisipan ya. Adi lit kira-kira si man totonken khusus, banci tamaken bas chat ya, chat. Banci karin kami bas chat. Ada lipstick situ deh. Dekat situ. Selamat malam, Karo. Karo Elroy. Doh, sudah hena, Ro. Mana? La kok tempat bas rumahndu kam e, Karo? La bas rumahndu. Kerna si begin, la begi sorandu. Lo dalih ya. Lo dalih, pokoknya sehat. Selamat malam, Bapak Pertua Emeritus Kacaribu. Ya, enda si serayan Tuhan, sada layar dua kalak ya. Abang Pertua Bapak Andro, kakak Mama Epan, diaken. Mejuah-juah, Pandita. Ya, mejuah-juah, Bang. Ya, mejuah-juah, Sehat, ya. Pandita. Oke, Kak, mejuah-juah. Ya. Kak di HP kitik kerina dah. Kalau ini nggak ada di YouTube ini. Halo, Kakak Mama Epi. Selamat malam, Kak. Wow. Malam, Pendeta. Iya, segar ya, Kak, ya. Ya, puji Tuhan. Enggo kam erdahin, Mei? Ini kan cuman sedikit. Bulan aku harus di rumah. Pendetanya kecil. Oh, iya. Oh, tapi udah pulih ya, Kak, ya? Udah, udah. Ini. Ah, iya. Iya. Iya, ini. Puji Tuhan lah. Kedua halaman. Selamat malam, Kakak Mama Edlin. Selamat ya. Selamat kai ya, Pendeta? Is, lulus masuk SMA 1. Oh, puji Tuhan. Ih, kami belum ini, kami nggak dapat ini, nggak lulus, nggak ada masuk. Yo, belum? Belum. Entah di mana salahnya ini pun nggak ngerti. Nanti saya doakan, Pendeta. Iya ya. Iya. Semoga bisa masuk lewat zonasi. Mudah-mudahan. Malam, Mamak Koen. Malam, Pendeta. Ya, siapa lagi? Siapa nggak join di Zoom? Bisa di HP download di Zoom. Ini kan ada linknya. Iya. Iya, Pak. Pendeta Tang enggo masuk ya? Belum Sudah, ya? Sudah, Pendeta. Oh, sudah. Aku lah ngaku idah bas pakai HP. Sudah, ada di dalam. Oke, oke. Gimana kira-kira, ini sudah jam 7.36 ya? Ya, coba cekop si benakan, Pendeta. Enggo siap IT kita? Enggo siap, enda kari penutup, Bujur, O Tuhanku, lah, si singetken kita. Oh iya, oke. Oke. Enda pertuanta Bapak Yohana ada raise hand ya? Tertelduknya. Labo kai pe ya. Oke. Perli si perlu lah, Sister. Oke. Man anak-anak kami Permata, banci share-kenndu ku grup Permata, gelah Permata pe banci ka bergabung man ras PJJ, Kak Emia ras teman-temanndu, silahkan kami. Apa dia ya? Ini kan angkat tangan. Aku tadi juga lagi ada apa nih? Itu dadah katanya. Ada di mana? Di merah itu. Hah? Ini apanya? Ya, gua kira-kira si benaken. Udah bisa kita mulai ya? Iya, udah bisa, Pendeta, tim IT udah ready. Ready? Nggak bisa live-kan ke Facebook. Karena tadi yang, ya, apa namanya, yang connect kan, mute dulu, mute dulu. Dengar saya ngomong. Ya, tim IT ready, Pendeta, enggo banci si benaken. Oke, Shalom man banta kerina kekelengen kami i bas Tuhan Yesus Kristus. Juah-juah pe man pandita kami si enggo banci bergabung i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu GBKP Runggun Simpang Awas Binjai secara Zoom i bas berngi enda. Enda tetap siikuti kerna bahan PJJ-nta halaman 85. Enda kari sisesuaiken, ibabai kami kari i jenda rende ras ertoto, e maka ilanjutken ku pandita guna babai kita i bas bahan pulung jabu-jabunta i bas berngi enda. E maka kari itutup alu ertoto, jadi siterusken kari diskusi. Jadi kami kari babaisa i bas diskusi ras kari irakut panditanta, e maka silanjutken bagi si enggo iaturken i bas buku bimbingan PJJ-nta. Jadi enda me ia, adi kari lit akapndu si man totonken doa syafaat, si sedekah enda enggo catatan si lit bas kami, enda tetap itotoken kami, kari ntah lit si mbaru, banci masukkenndu kari ku bas chat room. Maka mari dage, i bas kita pulung secara Zoom, mari rende kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 185 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto. Pujin, kehamaten ras kemulian isehken kami man baNdu, o Tuhan. Malem ate kami erdibataken Kam, i bas penemanindu kegeluhen kami, seh i bas berngi enda enggo itaruhkenndu kami alu mejuah-juah. Bapa si ni Surga, i bas berngi enda kami pulung secara meeting Zoom guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Ate kami megiken kataNdu guna mereken pengertin man kami, uga arusna kami nggeluh, meteh orat nggeluh. E makana mindo kal kami kuasa Kesah Si Badia si mereken pengertin man kami, dingen kuasa Kesah Si Badia pe si mperlengkapi kemahenNdu, pandita kami si hadir i bas kami erbahan PJJ secara meeting Zoom. Kekelengen kami. Halo? Iendesken kami kesempaten enda man pandita kami guna mabai kita i bas Kata Dibata. Dipersilakan. Bujur man panditanta si enggo mbuka perjumpanta bas PJJ berngi si sendah, mejuah-juah lebe man banta kerina. I jenda ogeken kami bagin Kata Dibata si jadi palas PJJ-nta berngi enda, e me ibuat i bas surat Paulus man Timotius, suratna si pemena 1 Timotius 5 ayat 1 seh ayat 8. Ogeken kami bagenda Kata Dibata. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu, janah man diberu si nguda denga Arus bersih lagu langkahna, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu, si lanai ersima-sima. Tapi adi lit sekalak si enggo mbalu, lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e ersimulih ia man orang tuana, bage pe man ninina, sebab si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu, si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia sangken kalak si la tek man Yesus Kristus. Temana PJJ-nta berngi si sendah, raduken kerina teman-temanta se-GBKP, emkap nggeluh meteh orat, alu bagin si nuriken kerna uga kita nggeluh i bas budaya ras meteh kerna orat nggeluh selaku kita kalak Karo. Kekelengen ni Tuhan, logonta, logo gerejanta kuakap si inget nge, ya, adi si nini jenda, maka bas pertuanta Nande Elroy, idah je logo sanga tutup video ia, sidah logo GBKP. Mungkin man bandu pe kerina perpulungen, lit i je si idah Pustaka Si Badia, janah lit i je kayu persilang, janah lit i je rumah adat. Jadi em logo GBKP, ngatakenca em kita. Berarti kita situhuna kalak GBKP, la tersirangken palas geluhta Pustaka Si Badia, janah kayu persilang e me Berita Si Meriah si enggo nerangi kegeluhenta, ras si terangina pe emkap kegeluhenta secara utuh, maka rumah adat i je gambaren budaya, gambaren kita kalak Karo, identitasta selaku kita kalak Karo. Janah tep-tep tahun kita lit me memang ngerana kerna budaya ras orat nggeluh selaku kita kalak Karo, sebab em salah sada si membedaken kita ras gereja-gereja si deban. Adi beneken budaya Karo e, maka seh kal lalana i kota Binjai enda pe gereja si ngajarken kerna kebenaran Berita Si Meriah. Tapi bas budaya Karo e, maka GBKP ngenca si tuhu-tuhu sada lembaga si tetap alu konsisten, maka kita nggeluh la tersirangken ras Kata Dibata, bage pe ras budayanta selaku kita kalak Karo. E maka penting kal enda man banta orang tua lebe, janah raduken ras anak-anakta, sebab man anak-anakta pe adi lanai ia kari megah akapna jadi kalak Karo, maka em ciri-ciri sada krisis si tuhu-tuhu enggo ngkenai ku bas kegeluhenta selaku kita GBKP. E maka sendah si idah lebe Kata Dibata i bas surat Paulus man Timotius selaku temanna sada aron, si tupung si e sangana ngelai perpulungen i kota Epesus, janah bagi-bagin kebiasaan Paulus i bas perpudi suratna mega-megati kal iturikenna kerna uga orat nggeluh, soal etika hidup. Em bagin surat si perpudi, adi bagin pertama salam, janah kenca dung salam biasa turikenna kai pengajaren-pengajaren si penting, e maka bagin terakhir turikenna uga orat nggeluh. Bage me rata-rata adi si perdateken surat Paulus. Jenda pe bage, sinin orat nggeluh si iajarkenna man Timotius, selaku ia kalak nguda denga. Tentu selaku ia kalak nguda jadi serayan Tuhan, i bas budaya kalak Jahudi e tentangenna mbelin. Sebab perpulungen Epesus enda lit i je kalak Jahudi, lit kalak Junani. E maka uga ia terbeluh menempatken dirina selaku ia kalak nguda. E maka ndai, Anem gia ia sekalak serayan Tuhan. Ipindoken Paulus man bana, "Ola rawai kalak si umurna tua asangken kam," nina. Jadi, lit etika hidup kepada orang yang lebih tua. Lit orat nggeluh man temanta si tua asa kita. Kita pe bage nge situhuna iajarken bas orat geluhta. Maka kita kalak Karo pe, adi si tua asa kita umumna mehamat kita man bana. Janah la biasa pe sigelari ia. E kap maka adi kita beda nge sitik ras kalak Eropah. Adi kalak Eropah da kam, ia di perbulangen ras ndehara pe silebuhen gelar nge ia. Lang adi kita ma, mak ninta, tah pak ninta nina si diberu man perbulangenna, adi kita si dilaki biasa nge mak ninta umpamana. Adi kalak Eropah da kam ia ngelebuh gelar, ya. Adi kin umpamana Frank dilakina, ya, man mari Frank nina, bage kira-kira. Bage kin budayana. Tapi kita da kam, adi apa nari si tua asa kita, labo semal sigelari. E maka ninta rusur adi bas si e, ngerana pe erkesehen kam ninta ma bage. Adi erwengkila kin wengkila, adi erabang kin abang ninta, ntah pe adi bas kita gelgel kalak Karo, abang e da kam kaka nge ninta. Katua ninta, tah pe katengah ninta, bage kap adi man abangta, ya. Jadi, enggo kam ndai reh katengah, bage kira erkesehen kita iajarken. Jadi man kalak si tua pe i jenda ajarken Paulus man Timotius, gelah ula merawa, i bas erti beluh ia erkomunikasi ras si tua asa ia. E maka si peduaken nina, kalak si nguda bahan bagi-agindu. Jadi siidah maka komunikasi si ibangun Paulus man Timotius i kota Epesus, i perpulungen Epesus, gelah perpulungen e jadi komunitas keluarga, jabu. E maka enda siidah si tuan bagi bapa, si ngudan bagi agi, si diberu metua bagi nande, janah man si diberu si nguda emkap nina bahan bagi turangndu. Jadi siidah kekelengen ni Tuhan, enda me sada komunitas si luar biasa kal, si harusna tercipta i bas tengah-tengah gerejanta pe. Komunitas keluarga e sedalanen ras gereja, sedalanen ras kari budayanta. Maka i bas budayanta pe kita desken keluarga, la lit bas kita kalak Karo enda adi enggo ertutur la kade-kade. E kap maka anakta pe harus beluh ertutur. Sebab adi enggo beluh ia ertutur, ku ja pe pagi ia erlajang. Asal jumpa kalak Karo ertutur, ia enggo jadi keluarga. Em pentingna budaya ndai bas kita. Taneh perlajangen, ntah lawes ia ku Jakarta, ku Jogja, Surabaya, tah ku Kalimantan, Sulawesi, tah ku Papua, tah kin pe ku luar negeri. Sebab i luar negeri pe lit nge mon persadan kalak Karo. Jadi i je enggo bagi ersenina erturang ia, apa nari ka umpamana itehsa kerna budaya Karo, metedeh me enda rusur ate teman-temanta, anakta, keluarganta si i bas perlajangen nandangi budaya Karo i jine. E maka sope lenga pandemi enda siidah, ipala-palai nang rusur menghadirken budaya Karo e, tah erban gendang ia sekali setahun, tah dua kali setahun, ntah 2 tahun sekali, umpamana. Melala ia keri e biayana. Iperehkenna gendang Karo ras perkolong-kolongna umpamana. Tapi em ketedehen atena, uga ia nggeluh bas budaya Karo e. Jadi bage maka i jenda komunitas keluarga si ibangun Paulus man Timotius ras perpulungen Epesus, em si erbahanca persadan enda banci reh teguhna ia. Sebab bagi kita pe lanai lit kalak bas tengah-tengah persadanta. La lit kalak si asing. Umpamana contoh, i jenda, mulai ayat 3. Enda si megati jadi, katakenlah i bas padan si ndekah nari, si rusur kal iperdiateken Tuhan. Bage pe isuruhna iperdiateken kalak Jahudi i bas padan si ndekah. Adi siperdiateken i jenda, "Mehamat kam nandangi diberu si enggo mbalu," nina. Lit telu si iperdiateken Tuhan i bas padan si ndekah. Emkap diberu si enggo mbalu, bage pe anak melumang ras kalak pertandang. Man kalak si bage ise pe sega-segasa merawa Tuhan. Janah man kalak si bage enggo iaturken Tuhan pe uga menghamatisa ras mperdiateken ia. Enggo aturken e, maka adi siinget i bas kitab Imamat pe, iajarken i je man kalak Jahudi, maka adi rani kam nina ula seh duru peranindu. Adi lit si tading ula nari ulihindu. Si em sikerajangen kalak pertandang, anak melumang, ntah pe diberu si mbalu. Si tuhu-tuhu lanai lit sima-simana. Enda nde sikatakenna i jenda, mehamat kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai lit sima-simana. Em, lit i jenda kelompok si peduaken, maka lit ia si mbalu tapi lit denga sima-simana. Umpamana ayat 4, lit anakna ntah kempuna, ya. Maka e pe ikatakenna, em si arus lebe mperdiateken kalak si enggo mbalu ndai, anakna ras kempuna, ula sempat la ertanggung jawab. Sebab kai nina Paulus? Em dalanna kam ersemulih, ya. I bas si e ersemulih ia man orang tuana, bage pe man ninina, sebab enda me si ngena ate Dibata. Engkai maka e si ngena ate Dibata? Sebab jelas bas 10 pedah Dibata ipersingeti man kalak Jahudi, "Hamatilah nande bapandu, gelah umurndu ipegedangken i bas negeri pagi i ja kam kutaruhken," nina Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda budaya si enggo iajarken Dibata man kalak Jahudi, si seri kal ras uga pe kita iajarken i bas orat nggeluh kita selaku kalak Karo. Jadi, uga dalanna maka anak-anak ras kempu mehamat man orang tua. Enda sada bagin edukasi. La banci lang iajarken enda bas jabuta. Ya, iajarken. E kap maka reh ninita, reh ndube orang kade-kadeta, labo man suruhen anakta e ku kamar. Da kam megati gelgel reh tamu, "Kamar kena, kamar, kamar," ninta umpamana. Si labo pas si bage. Jadi dia tidak punya ikatan dengan keluarga kita yang datang. Situhuna adi lit kade-kadeta, keluarganta reh, salami ninta, ya, ertina sope lenga Covid enda lah, guna tentu memang lit sitik protokol kesehatan si perlu siperdiateken, kekelengen ni Tuhan. Tapi man banta kita kalak Karo, je me situhuna edukasi e. Reh keluarganta, maka banci lit ikatan batin ma perban sidahi-dahin kita. E kap erbanca maka lit lalap ketedehen ate. Gundari ninita bulangta gia, adi lo kita enggo jumpa, la lit ikatan batin e. E maka bas kalak Karo iban ndube kerja tahun. Jadi kerja tahun enda e salah sada gelah sadar sidebanna kita tetap lit ikatenta bas keluarga pe. Lit ikatenta bas keluarga. Jadi kerja tahun enda e sada budaya si dahi-dahin kita. E maka sieteh apai orat nggeluhta, apai ninita, apai bulangta, apai bibita, ya, mengkilata, mamata, mamita ras sidebanna. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me si uga carana i bas paksa si gundari, ula sempat relasi enda bene, sebab kemajun zaman enda da kam mengganti relasi kap kita. Adi bengkilata sakit, rumah sakit binjena banci lanai terdahi kita. Tapi adi atasenta opname banci meter kita ndahisa. Em perubahan relasi. Megati da kam kita adi keluarganta banci mon-mon melala kesibukenta. Tapi adi menyangkut ku bas profesinta, banci cepat kal kita menanggapisa. Jadi da kam pergeseran si enda perlu ka kita metenget gelah ula sempat hubungan bas tengah-tengah keluarga pe lanai iketen si mbages. Lanai umpamana si tedehen kita. Adi kalak orang tuata si nai da kam kuinget mate impal ni bulang, sedak kal akapna ngandong ia. Ngandong ia impal, penadingkenndu impal nina. Jadi rimpal ia seh kal deherna. Sanga ngandong impal ni bulang ndai, sanga mate ia, berefleksi aku, ya, kerna uga aku. Mate impalku bagi denga nge pertangisku, bagi pertangis impal ni bulang e nge, banci aku ngandong ateku, bagen kira-kira. Jadi kekelengen ni Tuhan, e maka la banci lang, gua maka banci ia si tedehen lit ikatan batin, si dahi-dahin. Ya, si dahi-dahin ia. Maka strategi nai da kam lit ban me dalanta jumpa. Ya, dalanta jumpa. Pamana, adi liburen si diberu, dahina bibina ku kuta. E me ia, jadi adi nai bibina enda lenga lit lau seh ku rumahna, permenna enda me ngelegi launa, ya. Ilegina lau man bibina, erdakan ia sanga liburen e. Baciken kapndu la jadi kel atena permenna adi bage permenna kapndu perdatekenna sanga libur reh ia. E kap maka ise pe lo dalih pondok empoken ndai nakku nina gelah anak mama nduah nina. Em dan jadina atena ise pe lo dalih nina tempat tapi gelah anak mama nduah nina sebab enggo kin tersuan bas pusuhna. Bage pe si dilaki gelgel umpamana, labo ia ngata-ngata man mamana enggo tehsa juma sabah mamana page mamana enggo luar nina kalak Karo enda, enggo luar nina enda kam, enggo rumpah ia mulai page ndai, ya, enggo lewat beltek. Lewat beltek ningen e enggo ndarat bulir-bulirna page ndai. I jenda kam enggo man buron. Labo ngata bere-berena ndai, labo ia ngata man mamana. Dilona temanna tah lima kalak seh ku 10 kalak ah. Berngi wari mulai karaben mulih mamana ndai ku rumah. Gedang-gedang berngi sanga terang bulan e, i jem ikalakina juma ndai. Kalakina ningen e tamana gelah ula bengket perik mangani page mamana ndai. Sada berngi usahakenna dung ras teman-temanna e. E maka pagina ku juma mamana ras mamina sengget lanai teralang ia. Uga maka jumata si tadingken kita rebih, enggo kalaki, ise nge ngkalakisa, nande si anu nina man ndeharana. Orat-oratina, kedungenna tehsa, i, bere-bere tah kepeken, enggo dahikenna jumata, labo ia ngata pe, enggo sikap bana jumata ndai. Uga kapndu la jadi ate mama nandangi bere-berena adi bage bere-berena. E kap maka bere-bereku ndai nina rusur sekalak mama perban bage ikaten hubungenna. Gundari da kam lanai bo bage mon-mon ikatenta. Ya. Anak beru e pe mon-mon lanai bagi anak beru si gelgel. Adi anak beru si gelgel da kam reh-reh dung dahin e maka ia mulih. Adi anak beru si gundari leben ia man leben ia mulih. Bage me anak beru si gundari. E maka da kam enggo jilen baju anak beru asangken baju kalimbubu adi gundari. Engkai kin kapndu maka la jilen adi lanai bo ia erdakan. Enggo me catering ndahiken dahin kerina. Ia erjile-jile nari selfie-selfie asa ciger. E maka enggo kerina nandangi man maka tempa je, buatna piring ah je, dua kali ah je mentas kujah kuje ngelai kalimbubu. E maka gelang-kelangna enggo me ia poto-poto ngenca gundari anak beru. Bagem gundari. E maka kekelengen ni Tuhan enggo megati hubungenta menipes. Menipes hubungenta, ya. Adi gelgel uga kapndu la mbages hubungen kekerabaten e bas kita. Adi erdakan ningen kita ngerdakan man kalimbubu e. Lit belanga kawah nina bas kalak Karo enda, belanga si belanga ndai. Enggo ndai da kam anak beru e gawerna alu si gedang ah ndai, gawerna lomok-lomok e. Gua gia me naktaken nge panasna e ku bas, lanai kap banci lang. Naktaken me panas anak beru e ku bas. Em si pan kalimbubu e. Panas anak beru e. Nindu min adi kita gelah meter tandai biang kita si ciduri kap babah biang e. Gelah meter kontak kita ras biang. Lit kontak i je. Jadi, gundari adi kapndu panas ise kin si pangani kalimbubuta gundari e. Panas ise me kapndu. Lanai bo panas anak beru. E maka da kam enggo njadin keritena kalak asa bere-berena. Sebab bere-berena ndai kin pe lanai bo lit pengorbanenna nandangi mamana umpamana. Jadi kekelengen ni Tuhan. Sendah ibabai kita uga meteh orat-orat nggeluh si bage. Gelah adi seh kita ku bas bagin bahan PJJ-nta enda, isingetkenna pe je lit siwah sumbang nina, ya. Lit je siwah sumbang si man perdatenken. I bas halaman 87 jenda. Nina si pemena sumbang perkundul. Jadi bas kita kalak Karo perkundul pe labo kepeken, la banci mejarjar, perkundul pe. Lo banci kita petingtang ras turang kuta. Em kita iajari mehamat. Ras mamita la kita banci petingtang kundul. Em ia soal perkundul pe kepeken iajari kita, uga kita kundul alu mehamat, iturikenna i jenda i bas bimbingen enda. Si peduaken sumbang pengerana. Pengerana. Bas kita, enda kam ngerana la banci mejarjar. Sada ndai enggo singetken kami erkesehen. Erkesehen, adi ma kin mama. Janah si mejilena kin adi mama tua kin mama tua. Seh kal malemna ate mama tua, mama ate adi erkesehen kita. E denga kam reh mama tengah. Gua ndai perpanndu mama uda. Kune kak ndu anak-anakta Permata si hadir sendah song leader ndai deba idah kami kerina. Em si perlu tehsa e. Enggo kam ndai reh bengkila. Ula nari, enggo kam reh kil. Ma bage gundari akap da kam si megati lanai bo erkesehen e. Bul nina ka bage. Jadi, lanai bo bulang nina. Jadi, kuakap em si ula bene. Kita erkesehen ningen enda kam. Bas kita ngerana e pe tuhu-tuhu mehamat. Erkesehen. Cela mejarjar, ya. E maka bas kita lit ertimbang-timbang kemeri meras, ertimbang maka nibelas. E bas kita kalak Karo, ya. Ertimbanglah lebe maka nibelas. Gelah ula sangkut ukur kalak tupung kita ngerana. Si peteluken sumbang pengenen. Nah, da kam adi lagu sekolah minggu kerina kap kena enda. Adi ingetndu lagu sekolah minggu lit kap lagu "Hati-hati gunakan tanganmu," nina. Jadi kerina enda si siwah enda da kam banci iendeken e gelah ula lit sumbang, sumbang pengenen, hati-hati gunakan mata. Lo banci sitatap kal si mehangketa, si la banci sitatap kal rebuta. Udah si jerleng kal la banci. La banci. Jadi, terbak kita nina bagi kalak Karo enda, bagi perik punelah neringken buah bengkire nina. Jadi, lo banci jerleng ka kalimbubuta la banci. Beluh kita ncibalken ayonta, seh maka tetap mehamat kita. Bage pe sumbang perpan nina, la banci kulcap, erkulcap. Jadi, enda pe perlu kataken man anak-anakta. Man ia bage da kam, begi sorana, bas ruang makan ia man, begi ku lebe umpamana, mislah persingeti. Ya, maka la mehuli man bage nakku ninta. E maka bas man pe lit bas kita, lit aturenna, man la merimah, ya. Erburih la mekupir nina kalak Karo enda. E kap ia. Maka, ue nindu mama, nina, aku la mesera ngasuhisa nina, ma bage nina lit syair lagu kalak Karo. Man la merimah nina. Erburih pe la mekupir. Ngatakenca da kam, beluh ia baba dirina. I bas kai pe si lakokenna, ratur dingen mehuli kerinana. Bage pe sumbang perdalan. Dikatakenna i jenda, la banci metumbur. Adi kita erdalan, la banci metumbur i bas erti, la banci i bas perdalanta idah kita kalak si mekarus. E maka panari kita lewat arah lebe-lebe kalak, si tama tanta arah lebe. Nandakenca kita permisi, ya. Ngatakenca kita menghamati ia. Lo banci sitingkahi saja umpamana bas jambu rah kita. Lo banci sitingkahi saja nahe kalak e ku jah, umpama ku bas pe ate. Tetap lit orat nggeluh kita i je, uga kita erdalan i bas budayanta kita kalak Karo. Bage pe i bas pendahin, ula sempat lit pendahin si sumbang, si erbahanca lanai kalak teneng. Dahin si la ngena ate Dibata. Bas kita kalak Karo pe lit sumbang pendahin. E maka lit sumbang perukuren. Sumbang perukuren e mekap uga i bas geluh ras jelma si nterem. Kita arus sirgan pekepar. Ya, arus kita beluh rukur. Rembang Tengah ras Rawin Jemba kita. Ya. Bage pe Raminaku. Jadi lit telu i je, Rembang Tengah, Rawin Jemba, ras Raminaku. Raminaku ningen e bagenda. Kune aku arah ie. E kap tandana maka kita hebat nge kalak Karo enda filosofita. Jadi Rembang Tengah ningen e la kita nggit erbahan sada keputusen si la berkeadilen. Man anakta pe adil, man anakta. Man senina turangta pe, man perpulungenta pe adil kita. Adil ningen e ban Yesus sukat-sukatna. Bagenda keadilen si ban Yesus i bas Injil Matius. Kai si ngena atendu bahan kalak man bandu, bahanlah bage, nina Yesus. Luar biasa kal e, ya. Adi ngena ateta icirmi kalak kita, cirmi leben ia. Adi ngena ateta Mehuli ban kalak man banta, ban lebe mehulin, mehuli man bana. Jadi la kita nimai. Jadi kita proaktif. I bas tengah-tengah ajaren gerejanta ras pustakanta si badia. Bage pe tentu i bas budayanta kalak Karo. Jadi rembang tengah, rawin jemba, ya, bage pe ras ramin aku. Adi aku arah ia gua kira-kira ras debanna, ya. Jadi adi si balikken dirinta arah ia, posisina jadi posisinta, ngatakenca kita beluh rukur, seh maka tupung siban sada perbahanen, la kal ncedai i bas orat nggeluh kita kalak Karo. E maka sumbang peridi. Adi gelgel enda kam lit tapin, gundari kita enggo mbel rumah rata-rata ridi. Jadi adi tapin, adi kami Batu Karang kuta kami. Jadi lit Pancur Siwah nina i jah, lit ingan kalimbubu, lit ingan anak beru, lit ingan sembuyak. Jadi si ersembuyak e nge maka la rebu. Jadi la kita banci sada tapin ras kalimbubuta ras anak beruta. Enda bas peridi nai. Ertina bagem si regan ras si hamaten kalak Karo enda. E maka si terakhir sumbang perpedem. Sumbang perpedem enda maka la banci kita la ras, ertina la banci ras si mehangketa kita. Ya, bagi isingetken i bas bimbingen enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah enda kerina, arah kata Dibata enda, ibabai kita sendah gelah ola bene enda. Kalak Jahudi da kam en kehebatenna asa gundari. Kehebaten kalak Jahudi, ngasup ia njaga tradisi e ku anak-anakna asa gundari. E maka nindu, adi lit apai kam si enggo ku Jerusalem, idahndu bas tembok ratapen, tembok barat, sisa-sisa rumah pertoton si runtuh, ya. Je ertoto ia rusur, nindu uga kalak Jahudi enda njaga tradisina, carana ertoto, peruisna ras debanna kerina. Tradisina jagana luar biasa. Adi menurut aku kalak Jahudi salah sada si paling kuat jaga tradisi. Adi kita da kam em kelemahenta salah sada si perlu siantisipasi. Kita da kam bagi gendang kalak Karo enda. Nindu gendang kalak Karo, asal enggo kenca salihken ningen enda kam, lagu kai pe banci ku bas. Mulai Kuci-kuci Hotahe, Mak Ina Pulang Kampai, Kopi Dangdut. Ya, pokokna kai pe banci bengket ku bas. Ngatakenca kai? Ula keri sempat budayanta lanai jelas. Budaya gado-gado, murah berubah. Adi bene budayanta, bene identitasta. Janah lanai lit kai pe kebangganta adi identitasta lanai lit. Salah sada erbanca kuat sada bangsa, sada suku, adi dia kuat secara identitas. E maka nindu kalak Tapanuli, la pernah ia mela, "Kemana kalian?" nin umpamana. La ia mela, sebab itu identitasnya. Kita ma mela kal kita adi mon terteh kalak Karo. La kita bangga, jadi harusna anak-anakta enda bangga ia jadi kalak Karo. Si perlu cuanken. Bangga ia sebagai orang Karo, bangga ia orat nggeluh kalak Karo. Jadi umpamana da kam, salah sada ukurna nggeluh denga pagi GBKP enda. Adi mama Tigan nina pagi si diberu e rende ia, kalak Tarigan e serna pusuhna, berarti nggeluh denga pagi gerejanta. Lang da kam kalak Tarigan e pe pagi mama Tigan nina si diberu e, lanai kai pe serna pusuhna, enggo mulai kita mberat. Enggo mulai kita gulut. Engkai? Sebab berarti enggo kita kehilangan nilai-nilai si mengikat kita secara emosional. E maka biasana kita kalak Karo, adi kita Karo-Karo, mama Karo nina kenca rende da kam, nindu min rega 100.000 ndarat. Em adi kalak Karo denga ia. Lang ku gereja da kam rega 2.000 kang puyu-puyuna. Lang, la kena ku pusuhna megati. Adi bas, nindu bas gendang-gendang. Mama Karo bere bayang nina da kam, rega 100 si. Murah ndarat. Em perban berarti kai kekuatan gerejanta ula sempat bene budaya. Budaya em salah sada si harus siwarisken ku anakta enda. Beluh ia rabit, ngerana erkesehen, mehamat ia ncibalken dirina. Em si perlu siajari rikutken kai kata Dibata seh bagi si ingetken Paulus ndai man Timotius, uga ia nggeluh i bas kota Epesus. Jadi enda kap kami lebe kekelengen ni Tuhan kari banci si tambahi kari bas diskusi, endesken kami lebe man panditanta si mbabai kita. Bujur. Ya, bujur man pandita kami. Luar biasa ya, artina bagi kami si nguda denga, ya ngudalah ningen i bas Karo, enda melala ke jadi persinget. Enda kita banci diskusi ya, tapi mungkin enda lit dua diskusi, enda diskusi peningen enda lit sada diskusi, si peduaken sharing, ntah pe kai gelarna enda aksi ya, si ate kita si banci ceramah budaya. Ntah lit si ateta si tanggapi atau lit si ateta si sungkun? Oh, enda labo tanggapen, Pendeta. Ya. Tapi, oke, enda nterem anak-anakta katekumen ikut join PJJ-nta. Jadi enda cukup luar biasa. Perban anak-anak muda enda perlu denga kal enda kerinana. Enda tambahan informasi man kita kerina. Bujur. Ya. Jadi, enda lit anak-anakta si erlajar ngawan tahun enda, enda ikut ia join, ya, mungkin enda pe kari banci jadi masukan man bana, uga kin harusna kita selaku kalak Karo. Ya. Ya, mungkin bas kita lit ateta si sungkun man panditanta, ope kita bengket ku bas diskusi si enggo iaturken i bas buku bimbingenta. La lit? Oke, silakan pertuanta, pertua Bapak Kevin Sembiring. Silakan kami. Mejuah-juah, Pandita. Mejuah-juah, mejuah-juah. Lit sada penungkunen kami, Pandita. Jadi, situhuna enggo nda bandu jelas, tapi bage gia adi sipikiri bahwa memang sada warisen luhur ya si sangat mehuli kal i bas kita kalak Karo lit kalimbubu, senina bage pe anak beru. Ertina, lit waktuna kita kundul, lit ka waktuna kita erdahin, lit ka waktuna kita ras sembuyak bage kira-kira. Tapi kenyataanna gundari, Pendeta, gua nge enda kira-kira solusina, sebabna kam bagenda. Bagi nindu ndai, megati nge anak beru e, enggo kari man, je maka ia reh. Je, lit ka deba, ban situasi gundari, adi ruh kam ku dahinku, maka ruh ka aku. Ya, maka teridah nge, si jelma rajin ku dahin-dahin, nterem reh ka ku pendahinna, bage kira-kira. Jadi, enda enggo erdalan ras memang enggo terjadi bas kita gundari. Jadi, enda gua nge kira-kira enda solusina gelah min ola terjadi semakin dalam, bage kira-kira, Pendeta. Bujur. Oke, ya. Enda enggo lit sada ya. Lit denga mungkin banci enda sibuka lebe, maka kari ijawab panditanta. Banci nungkun, Pendeta. Oke, silakan. Pertuanta Nande Riki, silakan. Oh iya. Selamat malam, Pendeta Bangun. Selamat malam, Jojoa. Nungkun teku sitik, Pendeta. Misalna, i bas bagian kedua ndai mengenai sumbang-sumbang enda ndai, salah sada emkap sumbang pengerana. Jadi, adi lit misalna orang tua, gelarina kak ndu kelana, ntah gelarina permenna, enda sumbang kai nge enda ertina, Pendeta, saja ngenca, Pendeta, bujur. Oke. Bujur man pertuanta Nande Riki. Jadi enda enggo lit si sitik ya, iulasndu si nomor sada diskusinta ya. Mungkin enda banci saja langsung si bahas si nomor sada diskusinta menyangkut soal sumbang si siwah ndai. I bas diskusinta nomor sada, nina i bas sumbang si siwah, siapai nge megati la sidalanken. Nah, jadi berkaitan ras penungkunen pertuanta Nande Riki, enda kari sekaligus ijawab panditanta kari kerinana irakutna. Ya, mungkin banci lit kita si mereken jawaben diskusinta si nomor sada, sumbang si siwah ndai apai nge megati la sidalanken, ya. Enda si la sidalanken nina, sumbang perkundul, pengerana, pengenen, perpan, perdalan, pendahin, perukuren, peridi, perpedem. Yang hijau ini apa, Mak? Lit si mereken tanggapen, jawaben? Pertuanta Bapak Andreas sudah tulis. Bapak Andreas. Halo. Ya, silakan. Sebegin nge kita, Pendeta? Sebegin, megang sorandu. Silakan. Ya, bujur. Jadi aku sada nca penungkunenku sitik man pandita, kerna kai nina ndai melala kal si idah genduari enda dahndu kita kalak Karo enggo terkikis budayanta. Jadi bas katakenlah dahin anak beru pe lanai bo anak beru ndahikenca, la bagi semalna kalak Karo si nai. Jadi kai nge enda banci, katakenlah sada aksi ntah pe geraken bas gereja, khususna kita GBKP, guna, katakenlah jadi sira ras terang i bas budaya si enggo terkikis enda ndai. Ulanai min sempat pagi anak kempunta lanai meteh kerna orat nggeluh bas kita kalak Karo, khususna lebe i bas kerja-kerja adat bage sitik penungkunen kami, Pandita. Bujur. Iya. Bujur man Pertua Bapak Andrean. Si nomor sada diskusinta ndai, lit ateta si mereken jawapen kerna sumbang si siwah ndai. I bas sumbang si siwah si apai nge megati la sidalanken, ya. Adi aku pribadi kuidah, si pertama ndai sumbang perkundul nina, aku pe rukur. Bas PJJ gelgel kita tatap muka, aku pribadi megati kang mencayang, ya, menjulurkan kaki kedua kaki, labo mencayang. Terdo, terdo, ya. Labo kai, asam urat, bage, ya. Lebih nyaman mon iakap terdo asangken mencayang. Nah, tapi enda pe kepeken labo mehuli. Ya, mungkin lit si deban, adi lanai lit si deban, gelah sisehken man panditanta. Ya, lako kap nari enda pandita, endesken kami ku kam, si nomor 2 kari enda banci kari ogeken kami kenca irakutndu. Dipersilakan kami. Kerna penungkunen pertuanta ndai gua kira-kira, ndai enda kam lit ndai soal uga kerna budaya kalimbubu, senina anak beru ndai si enggo gundari makin terkikis. Gundari nge kira-kira langsung ditanggapi. Ya, kerinana itanggapindu pandita si telu ndai mereken pertanyaan. Jadi enda berkaitan memang ras kekelengenta ndai, Bang Ramlan Sembiring pe kuakap, kerna pertuanta Bapak Kevin ndai, ya. Sada lebe da kam si paling penting kal relasi kap bas kegeluhen enda. Relasi itu lebih penting dari darah. Ya, relasi itu lebih penting dari darah. Nindu bagenda contohnya. Aku pernah kuuji bas PA, ningku man peserta PA, bayangken maka anakndu sintua labo anakndu. Ya. Tapi kari tertukar merende ia sanga bas rumah sakit, legina kari babana anakndu si asli. Nggit nge kam ningku, rata-rata ngatakenca, janah hampir kerina ngatakenca, la ia nggit. Enggo dilo anakndu ningku, e gia enggo kami ras pendeta ningku. Ertina em relasi ya. Relasi itu lebih hebat daripada darah. Ertina bagenda. Darah e pe, adi lanai kita erkomunikasi, lanai mon lit ikatan batin. Erkade-kade pe kita, adi lanai sidahi-dahin, lanai kal ikatan batin. E maka relasi nge enda nomor sada, gereja enda umpamana bagi kamlah Simpang Awas. Banci jadi labo lit hubunganndu secara darah langsung, ya. Adi kita kalak Karo tentu arah pertuturen lit. Ertina labo erkiteken hubungan perkade-kaden secara darah, tapi perban ras kam rusur jadi sada komunitas, bagi si ingetken Paulus ndai man Timotius bagi keluarga, maka di antara kam pe je enggo bagi ersenina erturang i bas tengah-tengah gereja. Perban kai lit relasi, lit hubunganndu tah bas PJJ, ras kam retreat, ras kam melayani, enggo lit ikatenta ras-ras. Janah e lebih mahal daripada darah. E maka da kam, duana e perlu sitambari. Hubungenta bas gereja pe bagi hubungan keluarga, hubungenta secara darah pe ula bene erkiteken gereja. E kap persoalenna gundari. Kita mon-mon da kam nina contoh, bagenda ia. Bas lit kalak mate, siposisiken mon-mon dirinta hanya sebagai teman sada perpulungen. Lit pengetua adat pernah reh ku rumah ngatakenca keluh kesahna. Reh nina, engkai maka la anggota perpulungen e memposisiken dirina jadi keluarga? Arusna lenga pe reh anak beru, banci teleponina anak beru si mada dareh. Enda enggo kalibubuta enggo berkat. Ja posisindu gundari, ia aku ndekah denga nge maka seh, ndauh kal kuta kami. Uga kira-kira adi cakapken kami. Biasana labo keberatan anak beru dareh pe ia. Adi lit si ncakapkenca kalibubuna. Tapi kita inganta kundul pe bas teman meriah. La bas sangkep nggeluh. Je maka lenga menyatu antara uga kita berelasi bas gereja ras adat. Inganta kundul pe megati lenga umpamana ada kam, adi lit si mate, ntah pe lit erkerja-kerja bas gerejanta, lit kap hubungenta si tuhuna secara perkade-kaden ras ia. La terjeng teman sada gereja. Em si perlu ipetasaki, ipertajam. Seh maka ada kam, kune kai pe terjadi lit si ngeranakenca keluarga ndai. Sebab kuh je sangkep nggeluhna bas perpulungenta e. Jadi la sekedar teman meriah, ula siposisiken dirinta ngenca teman meriah, tapi teman meriah kita sekaligus hubungan perkade-kaden pe lit, lebe si pemena. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, hubungenta secara dareh uga enda adi enggo semakin sibuk kita kerina. Memang, labo terpungkiri kita, adi nai banci kita ngasa dung dahin kalibubuta si ingani dahin e. Sebab nai sada lebe adi kerja kita dung peranin. Bage nge nai adi kita erkerja, e ka maka dung peranin nge ban kerja gelah ula sabat, ula melala kesibuken. Dung peraninna kam erburu nari ka ngenca rasa sator dahin perbapan nai. Jadi je iban kerja gelah banci. Ndekah pe kita bas kuta kalibubuta, nakan pe lit man panganen, dahin pe lenga sabat, sebab lenga kam mulihi merdang. E maka nai lit waktu ndekah-ndekah kita i je. Tentu gundari, lanai bo banci secara hurufiah kal bage si terjemahken. Tapi silang-langna, lit pengganti, kegeluhen enda da kam bagin kubeng antara menarik dan menabung. Adi buen kita menarik, la pernah menabung, maka kita akan tekor. E maka antara menyetor dan menarik itu harus seimbang. Kai ertina? Adi umpamana lanai kita rusur reh bagi pernah ipraktekken arah lubuk Pakamah da kam, lit nai jah sada perkede turi-turinna, sanga aku jah melayani, ituriken me lit nai perkede nina, ise pe mate, la pernah dahina dagangenna nca suruh kirimkenna. Tiap lit kalak mate, enda dagangenku, baba kari. Dahndu melala kal kalak minem kedeta enda, nina rusur. Jadi, tiap kalak mate, kirimna lalap dagangenna arah kalak si berkat. Jadi sekali jadi mate perkede ndai. Ise pe la reh, dagangen ka nca reh. Jadi jelma la lit reh, sebab ia dagangen sesedekah enda kirimna. Jadi kepeken kekelengen ni Tuhan, arus kepeken take and give enda harus idalanken. Rendinta bas kalak Karo e surat ukat. Adi ateta lit ikatan batin, harus kita la mon-mon buat dekahna, tapi enggo sicidahken, mon-mon da kam aku kuidah hebat ka nge kalak si erdahin e. Lit kam ba kam ASN kam pegawai negeri, kerja-kerja bage, sempatkenndu bas jam istirahat e kentisik, tungkirkenndu je erseragamndu e kam, ngatakenca tutus kap ate e. Em tandana umpamana ergaindu kal si ertenah e. Jadi erkade-kade pe kita bage. Lit si ban pengganti waktuta si sibuk ndai. Katawari e, em terbeluh kita. Ntah sanga libur sidahi. Ntah bas arisen, maka bas arisen pe da kam. Ula la sibaba anakta, kurusur kal kuataken si e. Man perpulungen-perpulungen arisen kita kalak Karo. Adi sibaba anakta, je kam ia si tandan, ersimpalna. Je kam lit ikatenna ras mamana, mamina, bibina, bengkilana. Tapi adi sitadingken, ndigan ia mencintai budaya Karo. Jadi bas arisen e pe arusna ikut anak-anakta. Bagem carana enda gelah kalimbubu senina anak beru, bage pe budaya si terkikis ndai, ula sempat bene. Jadi ceramah budaya dilondulah pakar-pakar budaya bas kita, pandita-panditanta si enggo bas budaya. Gelah enda pe turihina terus terjilen, terulin, asangken kai si terbelasken aku. Aku labo pakar budaya, tapi aku kuperdateken saja kai si terjadi. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda maka perlu kal ula sempat bene kerina si mehuli enda, jalin tetap arah ceramah, maka arah ceramah e kari ibabai kita Uga maka relasi bas tengah-tengah hubungen dareh kekeluargaan pe tetap, bage pe bas gerejanta pe, sekaligus i je lit hubungen perkade-kaden la terjeng teman meriah. Kuakap dua hal enda banci idalanken gereja. Seh maka adi sidalanken program si e, maka man anak-anakta pe manjar-anjar, bas arisen pe ia ikut aktif, bage pe bas dialog-dialog budaya, ia ban panitiana, anak-anakta enda gelah ia terlibat langsung. Ban ceramah budaya, anakta ban panitiana. Terlebih tahun enda tahun generasi muda menjadi berkat. Seh maka ia pe banci berkecimpung, tenggelam, ia melebur ke dalam proses uga mencintai budaya Karo selaku kita kalak si enggo tek man Kristus. Kuakap lebe janah kerna sumbang kai nge enda rusur si lenga terdalanken kita, macam-macam nge enda labo seri. Ya, lit deba pengeranana, sumbang pengerana. Lit deba perdalanna. Lit kin deba mejurtah kal, melantar kal. Terpepe rusur. Jadi melala nge enda si sumbang si terjadi, saja metenget kita, intina penungkunen e gelah adi enggo pernah e sidalanken sumbang, salah sada sumbang enda, ula nari sidalanken, e ngenca intina. Erlajar kita tuhu-tuhu nggeluh bagi kata Dibata ras orat kita nggeluh kalak Karo. Kuakap em sitik tanggapen i bas temanta ndai, Pendeta, bujur. Iya, bujur. Jadi, kuakap enggo jelas ya arah kam ndai telu kalak si nungkun, man kam teluna pertua kami. Si jelas, kerna si diskusinta si nomor sada enggo ndai ijawab, e maka si nomor dua, cakapken erbahan ceramah budaya. Banci bas sektor, banci pe bas runggun. Mungkin enda banci enda sitampung terkhusus man anak-anakta ya, si erlajar ngawan tahun enda, mungkin lit keriban sada materi khusus tentang budaya. Si tahun-tahun si lepas, waktu ia retreat katekisan, i je iban malam budaya. Jadi hanya sekilas. Tapi enda kari mungkin kita lebih serius ya untuk anak-anakta si erlajar ngawan, enda piga-piga si hadir. Tapi la ia buka kamera ya. Sebaiknya sekali lagi buka kamera, Nak, ya, adi kam ikut i bas Zoom enda. Oke, jadi enda me ia diskusi, sharing, ceramah, aksi i bas bukunta si enggo itentuken sendah. Makana ipindoken kami man kam pandita kami untuk erban pertoton. Mari, nutup enda, nutup kata Dibata ya, Pendeta. Iya, Pandita. Ya. Oke, mari ras kita ertoto. Enggo urati kami kataNdu, Tuhan, bas PJJ kami, anem gia kami kedauhen secara kula, tapi sada kami, ndeher kal kami bas pusuh, ndeher kal kami bas kiniteken, ersada kami bas Kam. E maka pepanken kataNdu ku bas pusuh kami kerina, Bapa. Kerina ras anak-anak kami si nguda, generasi penerus i bas gereja ras keluarga kami. Gelah ia pe nggeluh bas kiniteken, nggeluh bas budaya Karo. Sebab duana e la tersirangken identitas kami, selaku kalak si tek, selaku kalak Karo. Seh maka alu bage, Bapa, tetap pagi suku Karo, GBKP, terus banci seh ku bas kerehen Yesus mulihken ku doni enda, tetap jadi kesaksin man doni enda. Sampati kami erban program-program si tuhu-tuhu mengena ku bas anak-anak kami enda, gelah ia pe kerina banci bertumbuh i bas kiniteken, pengangkan, ras pengertin kerna Kata Dibata ras budaya Karo. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur ikataken kami man Pandita, e makana kekelengen ni Tuhan, mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, persembahen si pepulung kita berngi enda, enda kari istorkenndu ku bendahara sektor, gelah kari iterusken ku bas bendahara runggun. Jadi tupung kita nehken persembahen enda, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 269 ayat 1 ras 3. Mari sibengketi ku bas pertoton syafaat ibabai kami i jenda nari, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa, si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man bandu i bas kerinana si ialoken kami i bas Kam nari. Sada Tuhan, iendesken kami mulihi jadi persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasu persembahen enda, segelah arah persembahen enda pe reh mbarna beritandu si meriah. Si tading i bas kami pe ajari kami, Tuhan, gelah arah kiniliten kami tetap banci icidahken kami kerna Kam, ras pe ernanam erguna man kalak si deban. Bapa, i bas berngi enda katandu enggo ialoken kami, erkelang-kelangken pandita kami, Pendeta Bangun mergana. Tuhan, pasu-pasu kemahenNdu enda, segelah arah kerina dahin-dahin si iampekenNdu man bana, ipengasupNdu ia guna ndahikensa, ras kerinana pe tama kemulian gelarNdu. Bujur Bapa, ajari kami pe gelah arah kataNdu si enggo ialoken kami, enda jadi sada dalan man kami guna ngergaken identitas kami selaku kalak Karo. Terlebih anak-anak kami si erlajar ngawan, si ngikuti PJJ secara Zoom berngi enda pe, enda pe jadi sada pengertin man bana guna ngergaken dirina selaku kalak Karo. Bapa si ni Surga, paksa enda kami ertoto secara khusus kerna piga-piga kekelengen kami si i bas masa pemulihen kesehatenna, bage pe i bas kondisi ia irawat i rumah sakit. Itotoken kami, Tuhan, kekelengen kami naras pertua kami, Bapa Egi Tarigan, kekelengen kami Nande Apin Ginting, Biring Metia, Bapa Rina Keliat, Nini Tigan Rika, Bapa Rina Ginting, Bapa Anugerah Sebayang, Nande Lidaus Purba, Bapa Vita Surbakti, Biring Calvin, Iting Gandil, bage pe kekelengen kami Bulang Kevin Tarigan, Opung Kia Ginting, Nora Pertua Emeritus Nande Antonius Tarigan. Bage pe kekelengen kami Nini Biring Dolo Pelawi, Nande Bella Beru Simanjuntak, Bapa Rey Tarigan, Bapa Elvin Sembiring, Bapa Dedi Sebayang. Kekelengen kami Nande Tomi Ginting, Nande Agustina Beru Karo, Bapa Agustina Sembiring. Kekelengen kami Nande Iksan Beru Ginting, Nande Devi Beru Surbakti. Bage pe kekelengen kami, anak kami Sandro Sebayang ras Sandra Beru Sebayang. Bage pe itotoken kami, Tuhan, kekelengen kami Nande Tiranika Beru Sinuhaji, Bapa Tesa Sembiring, Bapa Hidayat Sembiring, Bapa Eva Purba, Bapa Terkelin Ginting, Nande Silva Beru Ketaren, Nande Rina Beru Barus, Nini Biring Irma, Moses Brahmana, bage pe pertua kami Bapa Tristan Sitepu. Secara khusus kekelengen kami enda, Tuhan, i bas wari pepagi, menindaklanjuti hasil USG ilakoken teropong i bas kulana, i bas Rumah Sakit Advent. Mekuah atendu, Tuhan, kerna pertua kami enda, bage pe kerna Nini Iting Mario, enda pe endesken kami ku Kam, bage pe kerina orang tua kami si enggo lansia. Bapa si ni Surga, mekuah atendu, jamahndu daging kula kekelengen kami enda kerinana. Sampat ia, Tuhan, segelah tetap nggeluh erkemalangen man bandu, ingetken ia la lit si metahat i bas Kam. Cukupken kerina si iperlukenna, terlebih nandangi keluarga si ngadep-ngadepsa. Berekenndu man bana kesabaren, pengarapen si nteguh, makana i bas kerina si iusahakenna guna nambari kekelengen kami enda, kerinana enda lit i bas pemasu-masu Tuhan. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami secara khusus kerna keluarga pertua kami, Bapa Robi Tarigan, i bas kecedan ate, kelawesen anak i tengah-tengah jabu si enggo leben ngadep ku Kam, Kam tetap si mpegegehi ia. Terlebih mungkin lit rencanana piga-piga wari si reh enda, Tuhan, mulih ku Palangkaraya guna ngaturken situasi si i jah kerinana, enda pe endesken kami ku Kam, Tuhan. Kam si erdahin, Kam si mereken gegeh kengasupen, kepentaren man keluarga pertua kami guna ndalanken kerinana. Bage me Bapa, kerna kebersamaan kami i bas berngi enda, nterem arusna kami pulung, tapi la ieteh kami kai alang abat man kerina perpulungenndu, tapi tek kal kami, Tuhan, i bas ketedehen ukur perpulungenndu pe nandangi Kam, enda tuhu-tuhu min banci enda iaturken BPMR guna wari-wari si reh enda. Janah kentisik nari pe sirang kami i bas Zoom enda, Kam sekawal kami, pasu-pasu kerina perpulungenndu rikut ras rayan Tuhan, i bas ndalani kegeluhenna terlebih i bas mentasi berngi enda. Bujur Bapa, dengkehkenndu dage pertoton kami, tetap pasu-pasundu pe tim IT i bas ngaturken kerina dahin-dahin kami secara virtual. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Amin. Ope situtup, i bas rende ras pertoton Tuhan, kentisik man kam BPMR, mungkin lit enda momo si banci ipesehndu, ipersilahken. Ya, BPMR. Halo, BPMR. Lit kira-kira momo? Oke, adi lit, kari mungkin kita PJJ enda. Mari situtup alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 191, ayat 1 ras 4. Kekelengen ni Tuhan, mari dage situtup perpulungen jabu-jabunta, alu ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku. Terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Amin. Ya, perpulungen jabu-jabunta enggo run. Silaken ope si. Masuk orang tiga ya. Ya, ipersilaken BPMR, apai kam si mewakili BPMR? Kita. La lit momo, adi la lit momo kita. Saya saja kari momoken. Oke. Halo, Pertua Nande Elroy. Ada sesi foto? Silakan. Kenapa kerusuk-kerusuk? Agak terganggu audionya. Audio Pertua Nande Elroy ya. Lanai begi suaranya, Bang Elroy. Nggak dengar suaranya ini. Silakan. Audionya agak terganggu, Pendeta. Ya, enda memang pas gereja pertuanta enda ras tim IT-ta, Pandita. Mungkin Iya, iya. agak terganggu ya. Man kam Pertua Bapak Yusri, lit si man momonken bas PPMR. Sementara lebe ngenca, Pendeta. Oke. Jadi, enggo banci kita Jadi, ya. Bujur man kam Pandita, enda memang Bujur, ya. Sirekam ya. Joshua. Oke, salam sehat man banta kerina, Ya, Joshua. Jaga kesehatan. Lah, syukur jahan. Mau ngapain? Mau Begini ya. Cuma seperti ini. Oh, betul sih. Tadi. Tadi. Nah, nomor HP depan. Live di atas mati kenca. Oh, Itu perasaan. Tadi. Mungkin. Iya loh, itu kan tadi. Live sore kita. Bukan itu yang ke sana. Memang itu. Ini apa? Mute apa? Ini suara kita masuk. Nanti cancel, weh. Salah bandula mati-mati. Edi, Edi. Oke. Nah.